Wel, croeso cynnes I chi sydd wedi ymuno a fi unwaith eto. Ac er fod pethau yn edrych fel pe baint yn wella, ond dyn ni ddim allan o'r gwydwig eto. Ac hefyd mae pethau yn gweithygu mewn gwledydd eraill, felly cadw'n at y reole, cadw'n yn saff am beth amser eto. Ac fe weli'r geiriau'r testun y bore yma, yn yr unfed benod ar hugen o Efengyl Mathew ar y nawfed adnod. Ac yr oedd y tyrfawoedd ar y blaen iddo a rhai o'r tu ôl yn gweiddi Hosanna I fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Mae heddiw fel ych chi'n gwybod yn Sul y Blodau, ac wythnos olaf bodolaeth Iesu ar y ddaear. Mae'n cael ei adnabod fel yr wythnos sanctaidd neu'r wythnos fawr. Yn ôl yr adnod, yn ystod y dydd, roedd na gynnwr wrth i'r dyrfa fynd o'i flaen. A rhai o'r tu ôl yn gweiddi mewn apusrwydd wrth iddo farchogaeth I fewn I Jerusalem ar gyfenasyn. Dyma ddechrau wythnos a fydd yn datguddio llawer o ddigwyddiadau, a hynny fel ar dyddiau yn ei blaen. Bydd llawer o ddilynwyr ffyddlon yn encilio mewn ofn am ei bywydau. Cafodd Iesu ei arestio, ei roi ar brawf, yn ei gyhuddo, ei guro, ei fflangellu, ac yn y diwedd ei hwylio ar y groes. Ond gwyddai'r Iesu beth oedd o'i flaen, ac hefyd beth oedd ei bwrpas ar y ddaear. Roedd pwysau'r groes yn drwm yn ei galon. Fe ddwedodd wrth ei ddisgyblion dair gwaith am yr hyn oedd ar ddigwydd iddo, ond mae'n debyg nad oeddent hwy yn deall y peth. Trwy ei farwolaeth a'i atgyfodiad, dyma oedd ffordd Duw o roi cyfle i'w blant I ffurfio perthynas agos ag ef. Gan roi sicrwydd iddynt o fywyd tragwyddol yn ei deyrnas. Chi'n gweld mae gan ddyn natur pechaduris, ac ni all mewn unrhyw ffordd achub ei hun. Ond mae gan Duw galon faddeigar cariadus, a digonedd o ras, a ffyrdrwydd I dderbyn unrhyw un sy'n galw arno yn enw ei fab Iesu Grist. Dwedodd Iesu, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig anedig fab, er mwyn I bob un sy'n credu ynddo beidio mynd I ddistryw, ond cael bywyd tragwyddol. Mae cariad Duw yn gariad neilltuol, sy'n ymestyn allan teg at bawb, hen neu ifanc, beth bynnag lliw ei croi, a rai hynny sy'n ymateb iddo ac yn edif yr hau am ei pechodau, gan dderbyn ei fab i'w calonau. Mae'r cariad hwn yn rhad ac am ddim, oherwydd mae'r pris wedi ei dalu. Does dim y gallwn ni wneud na dweud a llad dalu'n llawn yr hyn a gyflawnodd Crist ar y groes. Mor bell ag y gwyddom, bu Iesu fyw ei fywyd ei arol rhywun fath a phob plentyn arall. Cafodd ei godi I fyny gan ei rienid ei arol, roedd ganddo frodi'r achwiorydd. Bu'n gweithio gyda'i dad yn siop y sar, gan arwen bywyd rhywun fath a pob bachgen ifanc arall. Yn ddeuddeg oed pan yn dychwelyd adref ar ôl gwyl y pasg, a hwythau wedi cerdded taith diwrnod, sylweddolodd ei rieni ei fod ar goll. Ac mewn panic ar ôl chwilio amdano ymysg berthnasau a ffrindiau, a dim sôn amdano, rhaid oedd dychwelyd I Jerusalem I chwilio mellach. Ar ôl trydiau daeth wydio hyd iddo yn y deml yn holi a chwestiynu'r athrawon, a phawb yn rhyfeddu pwy mor ddiallus oedd.
Roedd Joseph a Mair hefyd yn synnu at y wybodaeth oedd ganddo, ac ynta i o'n 12 oed. A dyma'r foment y bydd i'n sylweddoli fod y plentyn hwn yn wahanol i bob plentyn arall. Eto i gyd, doedd e'n ddim yn ei ddeall pan ddwedodd, pam biwch yn chwilio amdanaf. Ond nid oedd eich yn gwybod mae yn hif yn had mae'n rhaid i mi fod. Ond oes dim sôn amdano yn y Bibl o'r cyfnod hwn hyd nes ei fod yn 30 pan ddechreuodd ar ei weinidogaeth. Daeth gair Dyw at Ioan Fydyddiwr ac yntau'n cyhoeddi ar ei bobl wedi farhau a pharatoi ffordd yr arglwydd am fod teyrnas Dyw yn agos. Roedd yn cyhoeddi fod Dyw yn y byd ym mherson Iesu Grist. Pan ddechreuodd weinidogaethu, fe fu rhai pobl ei ganlyn. Troedd eraill yn ei erbyn, siŵr o fod am ei fod yn pregethu yr hyn nad oeddent am glywed. Roedd yn pregethu yn erbyn casineb, trychwant a geluniaeth. Ac hyd yn oed am garu gelynion, y rhai oedd yn gwneud drwg yn ei herbyn. Ond i fod o gymorth i'r rhai mewn angen, rhybuddio pobl ei bod yn amhosib gwasanaethu Dyw ac arian. Hefyd, cynmol gweithredoedd da gan gondemnio gweithredoedd drwg. Aeth ymlaen i gyflawni llawer o wirthiau, gwella'r cleifion fel y dyn gwahan glwyfus, gwas y cynwriad mam yng Nghyfraith Pedr, gostegu'r storm, i chair dyn wedi ei berlysu ac yn y blaen. Roedd pobl yn ei ganlyn am gymaint o hanol rhesymau. Rhai yn credu yn angherddol mae ef oedd y Meseia hir ddisgwyliedig. Mi eraill yn ei ganlyn oherwydd y gwirthiau roedd yn ei gyflawni, gan wybod na lle neb arall wneud y fath beth. Reswm arall oedd chwilfrydedd curiosity. Ond pa reswm bynnag roedd na liaws o bobl yn ei ganlyn ac roedd ganddo ddigon o amser i'w roi iddynt. Byth yn rhy brysur i ddiwallu ei anghenion. Roeddwn yn dysgu mewn iaith syml drwy ddefnyddio storïau damhegion a darluniau o fywyd beunyddiol. Felly aeth i mewn i Jerusalem ar y bore hwnnw, ar dyrfa yn gweiddi a chanu ac yn falchu fod yn sefyll lan yn erbyn arweinwyr politicaidd llygredig. Y rai oedd yn honni ei bod yn bobl grefyddol. Roeddent yn hoff o'r syniad ei fod yn ŵr y bobl, ei fod yn bwyta gyda pechaduriaid ac yn siarad gyda ffiteiniaid. Dyma'r arwr hir ddisgwyliedig. Roedd y ffaith ei fod yn gwella pobl, bwydo pobl, gweddio gan daflu allan gythreiliaid o'r rhai oedd wedi cael eu meddiannu gan Satan. Y cyfan yn ychwanegu at ei edmygedd ohono. Ond y broblem oedd roedd rhain yn gweld yr hyn roeddent am weld yn ei harwr. Beth welodd rhain oedd mab Joseph y sair, nid mab Dyw, ac yn eich gyfri fel chwydrowr, revolutionist, nid fel gwaredwr. Mewn gwirionedd roeddent yn ei edmygu am ei bod yn meddwl mae ef oedd yr ateb i'w problemau bach pitw hwy. Ond roeddent yn gwrthod credu mae mab diwydoedd. Y cwestiwn oedd yn cael ei ofyn gan rigolion ei dref ei hun oedd, ond nid mab y sair o Nazareth yw hwn? Roedd ei frodi'r ei hun ddim yn credu ynddo, byd nes iddo gael ei groesoelio. A dyna pam wnaeth Iesu ddatgan, nid yw proffwyd heb anrydedd, ond yn ei fro ei hun
ac yn ei gartref. Ond gwydda Iesu'n iawn mae cael ei wrthod fydde diwedd y gân. Doedd pawb ddim yn ei gyfrin fyseia. Ar y diwrnod cyntaf yr wythnos olaf yr y ddeiar, roedd ef ei ddisgyblion ar ei ffordd i Jericho, o Jericho, i Jerusalem. A dyma beth i ni'n ddathlu heddiw a'i alw yn Sul y Blodau neu Sul y Diodd Efaint. Mae'n dechrau wythnos y Pasg a gwydda'r Iesu beth oedd o'i flaen mewn pum niwrnod. Roedd yn gwybod am yr ychillderau oedd ar ddigwydd yn ystod yr wythnos. Roedd yn gwybod am y groes, y boen a'r ring roedd rhaid iddo ddioddef. Dyma fel y bu'r proffwyd y Eseia sôn amdano wrth broffwydo am yr hyn oedd ar ddigwydd. Roedd wedi ei ddyrmygu a'i wrthod gan ddynion yn ŵr, clwyfedig, cyfarwydd a dolur. Fe'i archollwyd am ein troseddau ni a'i glwyfo am ein hanfyryddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef a thrwy eglisiau ef y gawswm ni a chad. Roedd yn deall yr ysgrythur ac yn gallu gweld y pictwr ei angach. Dim ond rhannau a darnau o'r pictwr roedd y ddilynwyr yn gallu gweld. Er enghraifft pan ddwedodd Iesu wrth ei ddisgyblion am ei farwolaeth, doedd dim syniad a pedr beth oedd yn siarad ymwyty. Ac yn ei wylltineb, fe agorodd ei geg gan ei gyrryddu a dweud, na ato diw, ni chai ffyn ddigwydd i ti. Gallai Pedr ddim dygymod ar ffaith o weld hyn yn digwydd. Roedd yn methu gweld y pictwr cyfan ynglyn â'r hyn roedd yn rhaid i'r Iesu ei gyflawni. Doedd e ddim yn sylweddoli os na fydd y cynllun diw yn llwyddo. Bydd yr rhaid iddo yntau farw yn ei bechod fel pob person arall. Roedd yn meddwl fel mae person seciwlar neu bydol yn meddwl gan fod Satan wedi plannu'r meddyliau hyn yn ei feddwl. Ond fel eich chi'n gwybod cafodd Iesu hefyd ei demtio gan Satan ac fe am y tebodd yn gadarn gyda chleddi fy'r ysbryd. Sef gair Dyw. Pan aeth Iesu ei ddilynwyr i mewn i Bethfage, galwodd ar ddau o ddisgyblion ato gan ddweud, ewch i mewn i'r pentref gyferbyn, ac fe gewch yno ebol wedi ei rwymo, un nad oes neb wedi bod ar ei gefen erioed. Dewch ag ef yma, ac os bydd rhywun yn gofyn i chi pam yr ydych yn ei ollwng, dwedwch. Yma ar y meistr ei angen. Dyma'r hyn y byrffwydodd Sechareia rhyw 500 mlynedd cyn i'r peth ddigwydd. Datgelodd Dduw hyn iddo, ac ar Sul y Blodau cyntaf, daeth ei broffwydoliaeth yn wir. Iesu oedd y brenin hwnnw yn marchogaeth asyn. Ef oedd y Meseia a chibwr y byd. Meddyliwch am y peth, brenin y brenhinoedd yn ei sielu ei hun i farchogedd asyn i mewn i'r dref. Mae disgwyl i frenin cael y gorau o bob peth a'r cludiant gorau posib. Pam yn y byd dewis asyn? Pam na fysa fe wedi dewis marchogedd ceffil i fynd ar y daith? Wedi'r cyfan, roedd y cyffile gorau yn cael eu cadw i'r dynion mawr pwysig ac fe'i defnyddiwyd hefyd mewn rhyfeloedd. Roedd Iesu heb os ac oni bai yn berson pwysig, ond eto i gyd yn berson gostyngedig. Doedd e ddim yn berchen dim byd o werth yn y byd, felly roedd rhaid iddo fenthyg asyn. Gwyddai na fyddai un gwrthwynebiad i roi fenthyg yr asyn,
ac ni chymerwyd ef heb ganiatad y berchenog. Fe oedd y brenin ac roedd gydag e yr hawl i'w ddefnyddio. Roedd ei farchogaeth i fewn i Jerusalem yn union fel yr oedd Sacharia wedi dweud. Ar y Sul y Blodau cyntaf hwnnw ar ei ffordd i fewn i Jerusalem, roedd y dyrfa'n hapus a chyfroes. Yn dangos ei gwerthorogiad trwy daflu mentill ar y ffordd, eraill yn torri canghennau'r palmwydd a'i gosod ar y ffordd o'i flaen. Ganweiddi nerth ei pen, hodd yna i fab Dafydd, bendigedig yw'r hwn sy'n dod yn enw'r ardlwydd. Hodd yna yn y gorichaf, ac ystyr hodd yna yw achub nawr. Roedd rhain yn edrych ar y Meseia fel ei achubwr, yr hwn a fyddai yn ei rhyddhau o'r thrymder a gafael llywodraeth Lyfinig. Ond y trystwch oedd, mae dyma'r union bobl fyddai'n troi yn erbyn fel yr arwythnos yn ei blaen. Roedd yr angredinwyr yn cael dylanwad arnynt. Y lle cyntaf yr aeth Iesu iddo ar ôl mynd i mewn i'r ddinas oedd i'r deml, a doedd y ddim yn hapus o'r hyn welodd ei o flaen. Pobl yn prynu a gwerthu, collodd ei limpin yn llwyr, aeth i mewn gan ddymchwel byrddau'r gyfnewidwyr arian a chadeiriau'r gwerthu'r colomenod, gan ddweud y mae ysgrifenedig gelwyr fy nhi yn digweddu, ond yr ydych chi yn ei wneud yn ogof lladron. Mae'n ei olwg ef roedd rhain yn rhwystro pobl a oedd am gyfle i ddod i'r deml i weddiog i addoli Duw. Ac yn wath na dim, roedd y masnachwyr yma'n twyllo pobl trwy gorbrisio ein wyddau a chymryd mantais o'r bobl hynny nad oedd yn gwybod beth oedd gwerth yr hyn oedd yn tynnu i brynu. Ac roedd hyn yn cynhyrfu, yn ei gynhyrfu'n fwy na dim. Mae yna ddywediad Saesneg sydd yn mynd rhywbeth fel hyn. The perfect man is a perfect nuisance. A dyna beth oedd y Phariseiaid, yr ysgrifnyddion, a gymaint o bobl yn ei weld, ac o'r hyrwydd yn troi yn ei erbyn. Ond dangosodd Iesu ei awdurdod fel brenin pan aeth ati i lanhau'r deml. Fe brofodd y gwirthiau gyflawnodd e bod gydag e rhyw ddawn goriwch naturiol. Roedd ei gariad at bobl tu hwnt i gariad dynol. Ei wybodaeth o'r ysgrythyr nall neb rhagori arno. A'i ddysgeidiaeth tu hwnt i allu dynol. Mae ei air yn datguddio i ni pob peth sydd ei wybod amdano. I ni'n gwybod pan aeth e ddod a sut y bydd o ddioddef. I ni'n gwybod ei fod i ddod eto. A rhyw ddwyrnod bydd i'r sawl sydd ei dderbyn fel arglwydd ac achubwr yn siŵr o'i lle gydag ef yn heirnas nefoedd. Pe bai Iesu heb wneud ei fynediad bydd o'r ieithi sy'n fewn i Jerusalem. A digwyddiadau erchill wythnos y diodd efaint heb ddigwydd. A'r groes yn ddim byd ond darn o bren a freal. Bydd y pawb ohono'n farw yn ein pechod. Bydd y ddim ffordd arall i ni. Bydd y ni gyd ar goll. Aeth y brenin i mewn yn fuddigol ieithi sy'n Jerusalem wythnos cyn ei farwolaeth. A'i atgyfodiad. A nawr mae'n sefyll wrth ddrws galon bob un o'i blant sy'n rhoi gwachoddiad iddo i ddod i mewn. Mae amdeirnasu yn ein bywydau ni fel ein brenin, fel y gallwn gannu gydag arddeliad. Daeth Iesu ym calon i fyw. Er mwyn i enw. Amen.
gawn ni weddio. Dro ni weledigeth yn awr o dad I adnabod Iesu fel y gwir frenin ac fel gobeth mawr y ddynoliaeth ym mhob oes. Cadw ni rhag ymddiried mewn grym arfed yn istriol ond yn hytrach disg ni i'w ddilyn hyd ddiwedd amser. Yr hwn a ddaeth mewn tangnefedd a gosyngeidrwydd I gynnig bywyd i'r byd. Gweddion yn awr yngeiriau'r ymynydd. O doed y deyrnas nefol dad, yw'n gweddi dair ar han pob gwlad. Dyfodiad hon I galon dyn a ddwgyn hedloedd byd yn un. Amen. Y gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan, a fydd y gyda ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen. Wel, diolch I chi am droi fewn, a gobeithio gaich y cwmni chi'r sil nesaf eto, sef sil y Pasg, a bydd yr oedfa hwnno yn oedfa gymyn. Felly, cadwch yn saff, cadwch at yr eole a cadwch y ffydd a pob bendith.